Hola, hola, mi querida bella alma encarnada. Solo recuerda que este es tu momento presente. Ante la adversidad, tienes un universo infinito de posibles soluciones. No te centres en lo de afuera, en el ruido exterior que no te permite conectar nuevamente con tu ser, ir a tu mundo interior, donde podrás conectar y ver ese universo infinito de posibilidades. Todo está en ti, en nadie más.